Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak mɛn bi yɛ naŋ kä jɛn thok naath ɛmɛ mi bi kɔn ɛ ŋi̱eec ɛn tämɛ. Bɛ tuɔɔk kä bandin kɔn iŋäc kɔn kɛ la banɛ thok naath. Ti ti ɛ kɛn banɛ thok naath. Banɛ ruac kɛ a, e, i, o, u. Ko bi raan bɛ kulɛ ti kɛ understanding mi gɔaa kiɛ kɛ ŋi̱ny mi gɔaa. Ko kɛn banɛ nɛn kɔn kɛ ti tämɛ ɛnɔ kɛ banɛ thok naath ti ca rialikä. You know, ko dee raan dee thok dee rɛ jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ a, cuali a. Mɛ nhiam di naŋ a. Mɛ naŋ jɛ a kɛ jɛ ɣöö jɛn jɔɔdɛ kɛl. Mi ci naŋ a lo̱ ca kɛ lel a lar ɣöö kɛ tɛm right now dee kɔn gɔ̱r nɛnɛ. Nana. Mi canɛ a dɔ̱diɛn canɛ nyɔk mat kɔn thi̱n. Dee kulɛ cɔl a. Ɛnɔ. Ɛmɛ dee cɔl di, dee cɔl a. Kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dee raan a dɛr jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ ŋa̱c kɔn diaalɛ. Ala ŋi̱i̱cni kɛ ba raan ŋi̱eec kɛ duɔ̱p in thuɔ̱k gua̱a̱ni jɛn. Nɛmɛ cɔalɛ a mi kärɔ̱. Tämɛ cɔl kɔnɛ di cɔl kɔnɛ a. Rɛwdɛ gua̱a̱th ɛmɛ a dee kɔn jek ti kɔn kɛ e. E kä thok naath nɔmɔ cɔalɛ e kä ruaadɛ. A cɔalɛ e kä ruaadɛ mi can jɛ kulɛ moc kɛ rɛwdɛ bɛ kɔn kulɛ nööŋ e. Nɔmɔ ɛn tämɛ cɔalɛ di cɔalɛ e. Nɛmɛni e e. Kä ruaadɛ cɔalɛ di cɔalɛ e. Diɛw cɛ ci kɔn ti kɛ ŋäc ɛn tämɛ cäŋ lɛl kɔn wee wä nhiam bɛ cu theriɛk. A, e, nɛmɛ cɔalɛ i. I. Mi ca moc kɛ rɛw ba naŋ i. I. Nɛmɛ ɛ u. Mi ca moc kɛ rɛw ba naŋ di ba naŋ i u. Nɛmɛ ɛ wu. Mi ca moc kɛ rɛw dee naŋ u. Kui̱c ɛmɔ nɛmɛ a, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Ɛn wɛr ja naŋ nɔ. Bi cu naŋ nɔnɔ. A, e, i, o, u. Ba mɛ cɔalɛ wa. Wa. Mɛ cɔalɛ ya. Ya. Nɛmɛ cɔalɛ ba. Nɛmɛ cɔalɛ pa. Nɛmɛ cɔalɛ ma. Ɛ koc ci kɔn riwdiɛn diaal ci kɔn ɛ ŋa̱c banɛ ku kuɛnikɛ. Wa, ya, ba, pa, ma. Gua̱a̱th ɛmɛ tiɛ mi go̱r kɔn ɛ lo̱ŋ kɔn gua̱a̱th ɛ dan wä kɔn kɛ mi go̱r kɔn ŋäc ɛnɔ. Kiɛ go̱r kɔn ŋäc ɛ thok naath bɛ tëëdi bi kɔn kɛ kuɛn ŋäc kɔn diaal. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ wee thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ba la na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. A, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn diaal cu ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn dee raan ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔni. A banɛ wee wä nhiam kä ban tin kɔ̱kiɛn. Ci kɔn pek kä na wee kä ra. A mɛn banɛ guic thi̱n ɛn te right now. Ɛ rɛy ŋi̱i̱c kɛn ɛmɛ banɛ guic kɛn ɛmɛ. Nɛmɛ cɔalɛ da. Nɛmɛ ni ɛ dha. Nɛmɛ ɛ ta. Nɛmɛ ɛ tha. Nɛmɛ ɛ la. Da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Ka, ga, a, ca, ja. Ka, ga, a, ca, ja. Ka, ga, a, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛn, ɛ kɛn tin kɔn in cual kɛ i̱ banɛ thok naath. Banɛ thok naath, you know, mi go̱o̱r jɛn ɔ duɔ̱r bi ŋa̱c ala thok la tam la ja kɛni ɛnɔnɔ. Ɛ mi nhiam bi kɔn ŋa̱c kɛn banɛ kɔn ɛ pay kɔn ruac kɛ kui̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛydiɛn te banɛ yual te kɛ thi̱n. Rɛydiɛn te banɛ cɛk jɔwdiɛn te thi̱n. Kiɛ ban thi̱n cɛk jothkiɛn. Bi dɛkdiɛn bi ŋa̱c ɛnɔnɔ kɛ kuëndan ɛn kuënikɛ. Komi ciɛ kuɛn ɛ gɔaa bi kulɛ ti kɛ understanding mi ro̱ŋ. A canɛ min wee bɛ Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ tëë ti bi kɔn kɛ nyɔk mi nɛn kɔn kɛ. Ti ti nɛn kɔn kɛ ti banɛ ruac cɛ kɛ kui̱ bani tin ciek jiöthkiɛn. Bani ciek jiöthkiɛn kɛ 20. Ɛnɔnɔ. La tuɔɔk kɛn kɛ riɛt kä la kɛn guut kɛ riɛt. Right now here ti kɔn kɛ example it nɛn kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti dɛɛrɛ ti ɛ kɛn cual di ɛ kɛn cual kɛ i̱ bani tin ɛ ciek jiöthkiɛn. Bä kɛ kuɛn kɛ kɛɛl kɛ bia kulɛ tek kɛ ŋi̱c mi ro̱ŋ. Nɛmɛ ni cualɛ wa. Wa. Nɛmɛ cualɛ ya. Nɛmɛ cualɛ ba. Nɛmɛ cualɛ pa. Nɛmɛ cualɛ ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Nɛmɛ cualɛ na. Nɛmɛ cualɛ nha. Nɛmɛ cualɛ ŋa. Nɛmɛ cualɛ nya. Nɛmɛ cualɛ ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Nɛmɛ cualɛ da. Nɛmɛ cualɛ dha. Nɛmɛ cualɛ ta. Nɛmɛ cualɛ ta. Nɛmɛ cualɛ tha. Nɛmɛ cualɛ la. Nɛmɛ cualɛ ka. Nɛmɛ cualɛ ga. Nɛmɛ cualɛ ɣa. Nɛmɛ cualɛ ca. Nɛmɛ cualɛ ja. A kɛn ti a kɛ ti dee raar rɔɔdɛ rialikä kuɔ bɛ kɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱kdɛ. Kɛn ti̱ti̱ cualkɛ kɛn wä banɛ tin ciek jiöthkiɛn. Kɛn kɛ 20 ci ri mi naan ci kɔn liŋ ni wen. Banɛ wee ɛnɔ kä mi dɔ̱diɛn. Mɛn banɛ nyɔk kɛ guic thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la banɛ yuali. Banɛ yuali kɛ bäŋuan. La la̱th kɛn kɛ kaam banɛ tin ciek jiöthkiɛn. Tha̱a̱ŋ guäthni la kɛnɛ guut kɛ riɛt. Duundɛ ɣöö ca ka tuɔɔk kɛ riɛt. Kɛn banɛ yuali ca ka tuɔɔk kɛ riɛt inɔnɔ. La la̱th kɛn kɛ dɛɛr. Ba la dɛɛr itkɛ. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ti nɛn kɔn kɛ ti ɛn mi tek mi dɛɛr gua̱a̱th ɛmɛ ŋu. Ɛ ba yɔlɛ canɛ jɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ nɛmɛ cuali a, ɛ, i, o, u. A, ɛ, i, o, u. Ɛŋu nɛmɛ ti̱ti̱ cualɛ kɛ, cualkɛ kɛ ni ɣöö kɛn kɛ banɛ yuali. Ɛ mi wä kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ ɛn a bɛ tëëdi bi kɔn kɛ wä nyɔk mi nɛn kɔnɛ. Ɛ ti̱ti̱ ɛ ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ ɛ, ä, ɔ, u. Ɛ cualɛ kɛ di cualɛ kɛ banɛ yuali. Ɛ tin pay kɔn kɛ nɛn nhial gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ti̱ti̱ni kɛn diaal cualɛ kɛ di cualɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ banɛ yuali ce̱tkɛ mi ci kɔn nɛn mi dɛɛrɛ mɛ. Ɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn ɛ ti cualɛ kɛ di cualɛ kɛ banɛ yuali. Banɛ yuali kɛ di banɛ yuali kɛ bäŋuan. Ɛ wanɛ piny nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋi̱i̱cɛ dɔ̱diɛn. A ti nɛn kɔn kɛ ti kɛ tin cual kɛ rɛy bani. Rɛy bani kɛ bädäk kä ro̱diɛn. A rɛy bani kɛ bädäk ti nɛn kɔn kɛ ti kɛn cual kɛ mɔ rɛy bani. A banɛ ŋi̱i̱c kɛ jɔw ɛn daan dee ri naŋ kɛ. Nɛmɛ cual ɛ haa, haa. Nɛmɛ cual ɛ hoo, hoo. Nɛmɛ cual ɛ ɛɛ, ɛɛ. Nɛmɛ cual ɛ hɛɛ, hɛɛ. Nɛmɛ cual ɛ hee, hee. Nɛmɛ cual ɛ hɛɛ, hɛɛ. Nɛmɛ cual ɛ ɔɔ, ɔɔ. Nɛmɛ cual ɛ hii, hii. Ti ti̱ni ɛ kɛn cual kɛ di ɛ kɛn cual kɛ mɔ i̱ rɛy bani. Ci kɔn ruac thi̱n mi dɔ̱ŋ la wi̱i̱ kä listen ti kɔn la ŋi̱i̱c kɛ ni ciaŋ gua̱th mi deri ta̱a̱ naan ti kɛ deri ɛ ŋa̱c. A kɛ ɣöö kɛ ɛ kɛ ɛ kɛ ɛ kɛ ɛ kɛ ɣɔ̱ kɛ i̱. Ti ti cual kɛ ti cual kɛ rɛy bani kä a, ɛ, i, o, u. Ɛnɔnɔ. Ca rɔ̱dan nyɔk kɛ mo̱o̱k kɔn piny gua̱a̱th mɛni kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ tek ŋi̱ny mi ro̱ŋ. Mat bani ɛnɔ kɛnɛ bani yuali. Ɛla mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Ti nɛn kɔn ti gua̱a̱th mi cualɛ kɛ di, cual kɛn ɣöö kɛn ɛnɔ kɛ rɛy bani. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ a. A mɛ, ci mi ci kɔn nɛnɛni. Dee kɔn ji̱ kɛ nɔ jɛn, ni kɛ nhiam ci kɔn ji̱ kɛ nɔ jɛn ɛ bayɔl kɛ. Duŋni ɣöö kɛn gua̱a̱th mɛ kɛ ti ca mat. A mɛ ka̱n wi̱cdɛ ka̱n a tom ka̱n tharɛ ka̱n a kɛɛk. Mi bi kɔn kä nɛmɛ cualɛ ɣä kiɛ ɣä. Ca wi̱cdɛ ca tuɔm ka̱n pinydɛ ka̱n a kɛɛk. Jɛ la dɛɛk dämɔ nɛmɛ ɛ a, nɛmɛ ɛ ɣä kiɛ ɣä. Nɛmɛ ɛ ɣä. Ɣä ɛ jɛn ta̱a̱ ti̱ti̱ni duŋni ɣöö jɛn ca kɛɛk ni tharɛ. Ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ ɣä. Tëëkɛ dɛɛk kɛ tin kɔn pay kɔn kɛ nɛn gua̱a̱th mɛ. Ɣöö gɔ̱a̱r yɛn ɛ jɛn ɛ kɛl duŋni ɣöö mi ca wi̱cdɛ ca tuɔm kiɛ ca tharɛ kɛɛk. Lakin jɔw dɔ̱diɛn lɛ kɛn a nööŋ. Cɛ nɛmɛ ɛn tämɛ cɔl kɔn ɛ ɣä, nɛmɛ cɔl kɔn ɛ ɣä. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ cualɛ o. O. Ka̱n wi̱cdɛ tuɔm kä ka̱n tharɛ kɛɛk cualɛ o. Nɛmɛ cualɛ o. O kɛnɛ o ɛ jɛn gɔ̱a̱r yɛn ɛ kɛl duŋni ɣöö ti kɛn kɛ dɛɛk. O ca wi̱cdɛ ɣä tuɔm jɛn kualɛ cɔl kɛ jɛ o. Nɛmɛ o, nɛmɛ o. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ cɔalɛ o. O ɛ jɛn gɔ̱a̱r ca gɔ̱r ti nhiam, mɛn ca gɔ̱r o kä ca gɔ̱r o. Duundɛ ɣöö jɛn mɛ wä jɔwdɛ wëë guɛl kɛ jɛ, ɛ ɣöö jɛn ca piny ca jɛ kɛk, jɛn cɔal kɛ jɛ mɔ o. Cɔalɛ o ɛn ɛmɛni. Mi wä kɔn ben kä ti kɔ̱kiɛn ɛ ti, dee kɔn ji̱ gɛn ɣöö ti kɔn kɛ nɛmɛ, nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Ɛ, ka̱n wi̱cdɛ tuɔm kä ka̱n tharɛ ka̱n ɛ kɛk. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛni ɛ ɛ ɛn ɛmɔ. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ kɛ ɣöö jɛn ca wi̱cdɛ ca jɛ tuɔm. Nɛmɛ cɔalɛ ɛ kɛ ɣöö ca wi̱cdɛ tuɔm kä ca tharɛ ca jɛ kɛk. Ba cɔl i̱di, ba cɔl ɛ ɛ. Jɛn luɔt kä mɔni. Nɛmɛ ɛ ɛ. Ɛ ka̱n wi̱cdɛ tuɔm kä ka̱n pinydɛ kɛk. Duundɛ ɣöö ca gɔ̱r jɛ la ɛ kiɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ ɛ. Ɛ. Ɛ ca wi̱cdɛ tuɔm ka̱n pinydɛ kɛk. Ca tuɔm wi̱cdɛ kä ruaadɛ cɔalɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ ɛ. Ɛ ɛmɛ jɛn ca kɛk ni tharɛ. Gɔ̱a̱r yɛn kɛnɛ ɛ kɛ ɛ, ɛ jɛn ɛ kɛ duundɛ kualɛ cɔl ɛ ce̱tkɛ cɛt, mi gɔ̱r cɛt. Nɛmɛ cɔalɛ ɔ. Ɔ, cɛɛtɛ kɛnɛ ɔ, duundɛ ɔ ca pinydɛ ca jɛ kɛ, ba cɔl i̱ ɔ, nɛmɛ ba cɔl i̱ ɔ. Nɛmɛ cɔalɛ i̱. I̱ ka̱n wi̱cdɛ, ka̱n pinydɛ ka̱n kɛ, duundɛ wi̱cdɛ la jɛ a tuɔm kɛ. Ɣöö nɛmɛ mɛn di̱i̱tɛ. Nɛmɛ cɔalɛ i̱, nɛmɛni. I̱ ɛmɛ ca pinydɛ ca jɛ kɛk, jɛn cɔal kɛ jɛ mɔ i̱. Nɛmɛ cɔalɛ wu, cɔalɛ wu. Ti tiɛni kɛ ŋuni, kɛnɛ cɔal kɛn ɣöö mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Jɛn cia nɛn gua̱a̱th mɛni. Banɛ wee kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn, kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ŋuan dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ. Mi nɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ, gɔ̱a̱r yiëëni kɛnɛ bani. Gɔ̱a̱r yiëëni kɛnɛ bani thuɔ̱k naath. Nɛmɛ cɔal i̱ thuɔ̱k, nɛmɛ cɔal i̱ naath. Gɔ̱a̱r yiëëni kɛnɛ bani thuɔ̱k naath. Ɛ kɛn bani kɔn pay kɔn ruac thi̱n duundɛ ca kulɛ muɔ̱cni kɛ cɛɛni. Ɛn ɔ riet tin kɔn gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Ce̱tkɛ mɛ nhiam ɛmɛ, nɛmɛni ɛ a. A ca gɔ̱a̱r ŋu, ca gɔ̱a̱r kak. A ce̱tkɛ kak. Can ruac ɛn ɣöö banɛ yual kɛn rɛy ban la lath kɛn kɛ dɛɛr. Mi la tuɔɔk kɛ rieni ciaŋ ɛŋu, ɛ ba ɛn ciɛk jɔwdɛ. So kui̱c ɛmɔ kak, ɛ bandiɛn, ɛ ba ɛn ciɛk jɔwdɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ ker. Ker, kiɛ dee kɔn cɔl i̱ ker. Mi ɛ ker, dee kɔn moc kɛ in da̱ŋ rot. So kui̱c ɛmɔ nɛmɛ ɛ ker. Ɛ, nɛmɛni ɛ dit. Nɛmɛ ɛ kök. Nɛmɛ ɛ kun. Nɛmɛni waŋ. Nɛmɛni yaŋ. Nɛmɛ ɛ bul. Nɛmɛ ɛ puur. Nɛmɛ ɛ mun. Nɛmɛ ɛ naath. Nhial. Ŋuan. Nyal. Raan. Duth gua̱a̱th ɛmɛ. A dee kɔn wee kä duth. Duth, dhol, tuut, thok, lo̱l, kuac, guɔ̱r, ɛn, cuec, juaac, tɛr, ɛn, tɔp, muth. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ni, ɛ kɛn bani thok naath ca kulɛ moc kɛ cɛɛnikiɛn. Wanɛ wä piny. Gɔ̱a̱r yiëëni kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Ci kɔn nyɔk mi no̱o̱ŋ kɔn kɛ mi naan can ruac kɛ kui̱diɛn ku kɔn la ni example kiɛ cɛɛnikiɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ kar, gɛri, kar, tok, köt, kör, per, kɛk, tɛɛ, ker, ker, cät, kɔc, kɔc, piw, piw, tuk. Ɛnɔ. Ti ci kɔn kɛ nɛn ti, kɛn ti cɔal kɛ mat bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Ci kɔn a mat kɛɛl kä ci kɔn kɛ moc kɛ cɛɛni ti dee kɔn kɛ understand kɛ jɛ. Nɛmɛ bɛ la käk rieni. Riet di jɛ käk di. Nɛmɛ cɔali ka. Nɛmɛ cɔali kä. Nɛmɛ cɔali ka. Ka, kä, ka. Ɛ a, ä, a. Kual cɔali ka, kä, ka. Mi ca moc kɛ ɣaa nɛmɛ dee la ka, kä, ka. Mi ca kɛ rep nyɔk. Ce̱tkɛ kak, nɛmɛ kak kiɛ kak. Ce̱tkɛ kɛp, ce̱tkɛ kar. Ciɛn ti nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ tɛ, kɛ, tɛ. Nɛmɛ ce̱tkɛ tɛr, ce̱tkɛ kɛr, ce̱tkɛ tɛɛ. Mi wä kɔn piny gua̱a̱th ɛ banɛ nɛmɛ jek, cɔalɛ tua, ɛn nɛmɛ tua. ce̱tkɛ kuäär, ce̱tkɛ ŋua̱. Tɔa mɛ lotdɛ ni tuar. Kuäär lotdɛ ni kuäär. Ŋua̱ lotdɛ ni ŋual. Nɔnɔ di nɛn ca piny ca kɛ ŋa kɛ wu kɛ ɣa kɛ la. Nɛ mɔ cualɛ ŋual. Kui̱c mɔ canɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ dee kɔn nyin kɔn, dee kɛn guut thi̱n. But canɛ nɛ mɛ mɛn guic. Mi go̱o̱r bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë mi go̱o̱r kɛ lo̱ŋ nɔ dee raan derɛ jɛ ŋa̱c. Kɛnɛ mɔ bɛ jɛ nyuak a yɛ kɛɛl. Mat, bani, dee kɔn cɔl bani tin cɛk jɔwdiɛn. Mat bani tin cɛk jɔwdiɛn. Ɛ bani cɛk jɔwdiɛn tëëkɛ ti ca mat kä kɛ. Ce̱tkɛ ta̱k kɛnɛ ɣa̱ ca kɛ mat cualɛ tha̱a̱ nɔmɔ. Dee kɔn ka̱n ce̱tkɛ thok. Gɔ̱r thok dee jek. Ɛ ti kɔn kɛ nya. Ɛ na̱k kɛnɛ ya̱t ca mat dee raan nyal dee jɛ jek. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ nha. Ɛ nha ca mat. Ɛnɔ dee kɔn mat ce̱tkɛ nhök. Ala jɛn na̱k kɛnɛ ɣa̱ cirɛ kɛ na̱k kɛnɛ ɣa̱ ca mi ca mat bikɛ nha bikɛn puɔm ba nhök ba jɛ nööŋ. Nɛmɛ da̱k kɛnɛ ɣa̱ cualɛ di cual dɔ̱ŋ dee kɔn moc kɛ cɛɛt ce̱tkɛ dhök. Dhök. So kä ti ti ɛnɔ dee kɔn nɛn ni ɣöö tha, nya, nha kɛ dha. Ti ti ni kɛn tin kɔn tin ca mat gua̱a̱th kɛl. Dee kɔn tekɛ ŋäc thi̱n ŋäc mi gɔaa kɛ ɣöö run ci kɛn kɔn dee lɛl a dhal gua̱a̱thdan wä kɔn go̱rɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ mi a jiök ɛnɔ kɛ banɛ kɛn ca mat kɛ banɛ cɛk jɔwdiɛn. Bi ŋa̱c ɛnɔ ta̱k kɛnɛ ɣa̱ ca kɛ mat bi ji̱ nöŋ thok. Na̱k kɛnɛ ya̱ cuali nya ce̱tkɛ nyal. Ti kɔn kɛ na̱k kɛnɛ ɣa̱ dee ji̱ nöŋ nhök. Ti kɔn kɛ da̱k kɛnɛ ɣa̱ dee ji̱ nöŋ dhök. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni ɛ la nɛmɛ mi cuali ɣa̱ ci kɔn ma la nɛn kɔn nɛmɛni. Ɛnɔnɔ. La nɛn kɔn nɛmɛ. Nɛmɛ yuɔth kɛ jɛ gua̱thdan ɛ gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ tuk duɔ̱ɔ̱r kɛ. Ce̱tkɛ tɛm mi gɔ̱r i̱ ɣän, deri ɣän deri ɛ gɔ̱r. Mi gɔ̱r i̱ ɣɔn, deri ɣɔn deri ɛ gɔ̱r. Ɛnɔnɔ. Deri ɣän ɛmɛ deri jɛ use kiɛ ɣɔn. Duno mi cual kɛ mɛ ɣa̱, deri use gua̱thdan ɛ mat i̱ na̱k kɛnɛ ɣa̱ thi̱n. Ɛnɔ jɛn kiɛ mat i̱ ni ta̱k kɛnɛ ɣa̱. Jɛn derɛ meaning dɔ̱diɛn derɛ jɛ kulɛ nuɔ̱ŋ kä thok naath. La jal yɛl kɛ ɛnɔnɔ. Gua̱th ɛmɔ bi cuɔ̱ŋ gua̱th ɛmɛ, ɛn banɛ nyɔk jek ɛnɔ kä another ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Nuer Language School dee yɛn a go̱r nɔ bia jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kä dee raan derɛ subscribe bɛ ko derɛ ŋi̱i̱c mi ji̱ di derɛ jɛ cua mal a jekɛ. Banɛ jek kä another lesson. Cu jɛ pär jɔnɔ bi channel bi jɛ support, bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ yɔm mi cɛ tek mi ci nɛ lar i̱ bɛ cua mal a cubi kä ji̱. Go̱r ɔ ji̱n bi nyɔk a wee rɛy kä ruany diaal a ti bi kɛ nyɔk a mi guic kɛ nyɔk. Ɛnɔnɔ ko bi rɔɔdu kulɛ ŋäc ta̱a̱dan deri thok na deri ŋa̱c kɛ jɛ. A ti mɛn ɣöö nɛnɛ, ɛn i̱ ciaŋ ala practice jakä ji̱ kop ŋuan bikɛ ŋa̱c mi kɛn practice kɛn yɛ la̱t. Nɔ ci duɔ̱ɔ̱r ci bɛ ŋa̱c. Ɛnɔ dee nɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, bia thi̱n, go̱r jɛ nɔ bia kɛ ŋa̱c, bia nyɔk lo̱c jɔk kɛ juak juak, bi raan bɛ listen bɛ jɛ repeat ɛ nyɔk again. Kä mi ti kɛ thiec bä, bi thiec bi jɛ ka̱n gua̱a̱th mɔ bi jɛ la̱th gua̱a̱th kɛ ɣöö ba kulɛ jek. Mi ci thiec i̱ yɔ, bɛ cua mi gɔaa bä ba tin kɔn tin go̱r ɛn ɣöö deri ŋa̱c ba yu ŋa̱c ɛnɔnɔ. Nɛmɛ dee la jɛn mɛ nhiam ɛn ca go̱r ɣöö ba ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ kui̱ thuɔk naath. Ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jek kä another lesson.